Ceart ma-thà, mus tòisich sibhse na litrichean agaibhse a sgrìobhadh, tha sinn a' dol a choimhead air litrichean a sgrìobh saighdear òg a bha anns na trainnsichean anns an Somme. Miss, an e na dearbh litrichean a tha seo? 'S e, sin na dearbh litrichean a sgrìobh saighdear ann. Bha mo sheanair anns an cogadh, bha e anns na Cameron Highlanders. Cha robh mise eòlach air mo sheanair. Bhàsaich e nuair a bha mi glè òg. Bha mi a' coimhead cho spaideil agus bha mi cho pròiseil nam gheise-airm. Bha mi làn dhòchais a' dol dhan chogadh. Cò ris a bha e coltach, a sheanair? Bha e cianail duilich. Ged a chì thu dealbhan de na trainnsichean, cha thuig thu cho doirbh 's a bha e. Fuaim a' bhlàir, fàileadh a' bhàis agus seallaidhean nach dìochuimhnich mi rim beò. Àm doirbh. An latha a dh'fhàg mi, thug mi gealladh do mo mhàthair gun tillinn beò. Bha leathann ann, agus cha robh mi cho cinnteach am b' urrainn dhomh mo ghealladh a chumail. Bha mi an dùil gun robh mi deiseil airson an cogaidh. Bha mi airson mo phàirt a ghabhail ann. Ged a chaidh agamsa air mo ghealladh a chumail ri mo mhàthair, Uilleam, bha feadhainn anns a' phloc nach do thill, agus cha b' urrainn dhaibhsan na geallaidhean acasan a chumail. O, Uilleam a ghràidh, geall dhòmhsa nach dìochuimhnich thu gu bràth na rinn na gillean gasta sin. Cuimhnich orrasan nach do thill dhachaigh dhan phloc. Na dìochuimhnich, Uilleam, na dìochuimhnich do ghealladh.